moje, to moje. Jestem kurwa ziomek Goofy i się wczoraj kurwa całe siano skupił. Teraz nie mam wody, piję se browara. Przyszedłem tu po to, żeby w ogóle się nie starać. Nie chcę mi się w ogóle nic wymyślać. Ten ziomek to pista. I teraz wszyscy, ten ziomek to pista. I skręcona kiszka. I skręcona kiszka. Goofy w Disneylandzie. Lecę sobie po wodzie i po bandzie. Hej, dobra. A. Żeby słuchać twoich poprzednich wejść, musiałem upić się. Sorry, kurwa, głupi, ty tu możesz zgubić się. Jak kurwa wejdziesz na ten bit, to mogę palnąć w łeb. A póki co, ty kurwa, zdej mi tutaj czapkę zeń. Kurwa, pach, pach, tak i zrób mi cel tu. O co chodzi, pach, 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 jesteś na miejscu. Do odjebania i sprawdź, jaka baniaku wiąży. Tutaj wersy sprawdź, tu jesteś w gorszej loży. I patrz, jak jest tutaj głupi w Disneylandzie. Ej, sorry, o co chodzi, kurwa, zaraz tam go już nie będzie. I to jest tak, głupi, cała jego paćka. Kupuje go i wszystkich jego ziomku, z steru smak chwać. Halo, dawaj go. Ziome, weź tego nie wymuszaj, bo moje gówno to jest gówno, ale twoje to jest kupa. Uj, ci, chuja. Ja się w ogóle nie przejmuję, ziomek ty. I se szczoja, ziomek, więc mu chuje tym. Raz, dwa, trzy, i se pije, ziomek, z kubka. Ale to, co ci mówiłem, twoje gówno to jest kubka. Takie mało, w ogóle nie wyrośnięte. Chodzę se po kępie, ze skrętu. Moje rymy są jednięte w kurwę pojebane. Bo kupiłem sobie ziomek Goofy czapę. Dobra, hip-hop camp, jesteście tutaj? Teraz patrzcie na to. Dobra. A. Takich typów jak ty mógłbym odpierdalać siedząc w pierwszym rzędzie. Kurwa tu na kępie, sorry, zaraz cię nie będzie. Mógłbym odpierdalać ciebie, kurwa, siedząc w loży. Kurwa, nie ma loży, mógłbym się tutaj położyć. Kurwa, paść krzyżem i tak tu jestem wyżej. A ty tu, kurwa, jesteś jebany w prawiczek i tu jest tak. Ej, sorry, kurwa, to jest jedna kwestia. Nie wygrasz tego wejścia, kurwa, bo ty jesteś pizda większa ode mnie. Mówiłeś tu na kępie, jestem piąty raz, a ty, kurwa, tu idziesz beze mnie. Sorry. Czy uważacie, że w tej walce lepszy był Goofy? Czy Versu? Goofy? Czy Versu? To wygląda na to, że Goofy przechodzi dalej. A w ostatnim ćwierćfinale...